大家早上好。 Good morning, everyone. 每一个时代，人类都有不同的使命。 For every generation, there's a mission that we need to meet 那 for 在 humankind. 200年前， About 200 years ago, 这个英国的工业革 this 命 was the Industrial 推动 Revolution 了 in 这 the 个 UK, 经济的发 and 展。 this was the main driver for economic development. 30年前啊，30年前 30中国 years 的 ago, 这个改革开放，邓小平 After 说， China's opening up, 发 Deng 展 Xiaoping said that development 是硬道理。 is a hardcore principle that needs to happen to move China forward. Today, that mission to grow more, to get more, to make more, isn't suitable for society. In 2030, 中国的这个小轿车要达到11个亿there ，11 are 亿 going 辆 to。be 1.1 billion private cars in China. 中国的所有的田土， China's 所有的 land 农 mass, 田， all of China's farming 如果说都变 agricultural 成 land. 停车场和高速公路，才算是够用的。 If we took all of China's agricultural land and turned them into parking lots, that would be the only way we would have capacity in China to fit 1.1 billion cars. 其实这个问题是没有答案的 I。mean, there's no answer to this question. 如果说唯一有答案的是什么呢？就是 The only 发展 way 不是我们 forward 唯一的选择，在我们这个气候 is 时 to 代， think that development 在我们 and 现在 growth 这个 isn't our only means for growing society. In modern times, 癌症的这个增长比 as you 例， see double-digit growth in economies, you also see double-digit growth in cancer rates. 经济总量呢，我们是增长了10几倍，但是我们的这个健康的水平呢， Economic returns have increased by several folds, but health 可能有小小的增长。 has maybe only increased or improved by a little bit. If humankind doesn't 人口的 address 问题。 three basic problems, one, population, 还有就是这个追求富裕国家的这种生活方式的问 two, 题。 lifestyle choices of people, particularly in developed countries, 那么还有就是这个 and three, 不这个采取这个不解决这个贫困国家的问题， the 那么人类呢 challenges 其 facing 实是没 developing 有 countries, then 地球是没有这个 humankind, 平安的 the 时候的， Earth doesn't have a chance for a peaceful future. 有没有出路？ Is there a way forward? What's our way out? 我跟很多企业家，我也 I've 跟 talked 很 to 多 a 政 lot 治 of 家 business leaders, a lot of policy leaders, 讨论过这样的问题，就是我 about 们 what is our way forward. 如果说我们否定发展， If we negate the possibility that development is the only way forward, 我们人类社会应该是一种什么样的出路？ then what is the way forward for humankind? 我觉得有4个方面。 I think I've got ideas. 那第一个方面呢， First 就是要改变观念。 Is we've just got to change attitudes. 这个达尔文很早就说过了， Darwin said really early on that 能够生存下去的 if we are to 是能够适 survive, 应变化的这个生物， we need 而 to 不是 adapt. 个头最大的生物。 It's not the biggest that will survive, but the best. 第二一个呢，对于国家而言， Secondly, as far as countries are concerned, 有没有可能 is it 建立一 possible 种 to develop 这个 a 居民的这个 residential 生活资料的一个基本的标准？ sort of KPI of what quality of life 不 needs to look like 是 for people? Not 不是用政策， not 而是 using 在 policy 国家层面 necessarily, but 提出一种指导。 countries provide some sort of guidance. 如果说我现在的 GDP 或者我现在的资源消费很高，那我将来有一个指导性的下降。 Is there something else, some other guidance that we need to 美国 think 现在 about to 每一个 measure 人消耗的物资， quality? 每个人都最关心的， Everyone's worried about 我 our 们是我们的 next 后代。 generation. 我们的后代在他们 And 没有老之前， before 这个地球 they 没有 get 变 old, 坏， we want to make sure that the Earth doesn't 还可以 go 让 to- 他们生存下去，因为 that the planet 人类的繁 continues 衍 to survive, 是所有问题最基本的。 allowing our generations to 谢谢。 continue is our most basic responsibility. So I've got a hope 所有的人用一种新的观点来看待我们的这 that 个 we take 企 a 业的 new 发展， perspective on what corporate development, business development means, 以过去某一些错误的观念， and maybe we correct some of the mistakes that 告 we've 别。 had in the past. 谢谢大家。 Thanks a lot. 很重要的一点就是， Something really important for me to think about 你要 is 让营销人员首先就要知道他们 you 是为 have 什 to let 么 our operations staff know 把产品卖给客户。 why they're selling their products to the customer. 你比方说，我们今年 So for example, 春 this 天 year, 的时候， in 把 the spring,
每一个营销人员都召集到总部来进行半个月的这个建筑节能的这个培训。为了这个东西，我教会客户这个东西，我的产品反倒卖得少了。但是我们告诉他，你卖产品也好，你做这种节能的推广也好，都是一个目的。都是一个目的，就是减少排放。当然了，其实结果呢还是好的，因为客户，你让客户少买了70%、80%的这个空调，他还是要感谢你的，他最终下次再下次还是选。所以，不是没有回报的，还是有回报的。也就是中国前4位领导人的前3位到我这里，我都跟他们谈一个问题，我只谈怎么样减少了资源的消耗，怎么样减少了节省的能源。我让他看我们的技术，我让他看我们怎么样利用废的包装材料。我让他去摸这个墙体保温有什么样的区别，不保温有什么区别，去摸玻璃窗户有什么区别。我甚至告诉他我们的经济发展水平，我们公司的发展水平比较慢，但是没什么不好啊。我已经15年没有向银行贷过1分钱款，我们足够的保持了公司的一个平稳，员工的工资比别人还要高一些。没什么不好。我写文章，我在各个会议上讲，我都讲相同的话题，不一定要大才好。I'm focused on this idea, and this is what I tell policymakers, that more isn't necessarily better. Where do you see some of the opportunities to both affect behavior, to affect business, and to think about this as a driver for future behavior? 这个错误思想。因为我们现在在讲拉动消费，2年以前我们中国的口号是叫做节约型经济，构建节约型经济。现在是喊拉动消费，以消费作为爱国的一种标志，这是非常危险的。以发电多。电的这个地方，那个冰箱都卖到家里面去了。有时候缺乏这种权衡，总是犯错了天平。